Ka jachan khompi ka nam mite tunia avela igel diuva thupi pen chu ahile, mabana hi ipi ti hi hinkho sahsa hung kimanchah diu ham ti pa thusim ahin, hichun sei thei thei in sei nan tin, bol thei in bol nan tin, natonga panla thei in panla hitiuvin, ipi lam ipi lam hilou jongle ibol diu, itoh diu, igel ho jouse ho hi adehset in, tulai hi anatoh sanga thu hi ahah nati hijeh in, hijeh chun mite ho sanga thil hung soh ho ji ho hi hetsah ding le center lang hetsah ding le musah dinga hi mite ho sanga thu a hi masat ngai hin, anatoh le masa thei tapouvin. Hiche hi machalna kiti hin nang hile, media lam a hin thuse seina vang kati poi. Kuki khantouna ding le machal theina ding hin media lam a kipe thei chan patan kipe utin sei hitiuvin, hidingin ka nam mite temna kanei nom kit in. Achun abana jong ga sei be nom kit khat chu ipi ham tile, hoilai ham khat na thal ahung gin ahile, hiche lai mun a chun Tangkhul ten attack hin bol tauve, Meitei ten attack hin bol tauve, ka nam mite ho taona in kop u ti, ti ho hi isei nom uvin. Taona jong hi mo tao tao lou ding bou chu, atheng hi Pathen ngaimana hi a, aphat um hi chu. Taona kiman man a, alungdei a kichon u le ipi a kan dong. Masang lai mi thase tah khat um e ti chu, Pathen tahsan mi khat, mi thase khat. Pathen tahsan nan nan chu. Pathen tahsan chun ama hin neh le don eipe thei inte ti chu alung kinepna chu. Hichun na jong tong louvin, sum jong hol louvin, neh jong hol louvin. Hitichun jing an sun ding, jan an sun ding neilouvin, bubel asung in taona mang mang jing chu. Aman nalhum keu a an chang kilhah lou chu. Chu chu gel ngai chu me. I taona dungjuia chu anatoh a pudoh ngai chu me. Ka nam mite gam le nam a dinga kipedoh ho, VV ho hin, nam sepai ho hin, nampi ngailu ho jouse ka jana sang pen ka pe nom e. Thingnoi mi jouse kati pon, VV jouse kati poi. Ahi, ami mo ho kasei nei pon, ami thei cha cha ngailutna le khohsahna nei tah tah ho jouse ka jana len pen ka pe nom e. Nangho jal a hi mipi hi neh le don kihol thei ham ham in lai ahin. Tua hi, ahile, gal i do toh, neh le chah jong ahah tan, ipi ti diu tam. Lamkai hon, ahithei chan in, neh le chah beh hi ngol louna ding uvin, free a chu muna chu hi ding ham. Sum a chu kichoh ding hi, tua choh ding um talou chu la. Ahouvin jong chohna le talou, avaiin jong chohna le talou. Ahile an neh lou va ahile chun iti gilkel dangchah toh tuma chu iti gal i do diu vang. I theina himhim lou hi. Hicheng chu Pathen koma i tao tao diu ham ahipoi. Pathen koma i tao ding ahile, Bible in na melma chu tao kop ati, na melma ngailun kiti. Melma chu ipi ti lam a tao kop ham ti ahile, i chunga khan gitlouna hin nei ho a dinga, khotona le hepina chan theina dinga chu kitao ding ahi bou ni. Keiho ni huhdoh na amaho chu that gam sian sian tia tao ding ahi pon. Ijeh inem itile amaho jong chu Kol jong, Milong jong, Meitei jong, abon chan kei Kuki jong, Pathen sem chu, ama cha chu ihiuvin. Ama thupeh i jui le jui lou pa thil chom hintin. Abon a semsa ahin, aman asemsa chunga hin sih nei le lang nei nei anei pon. Amaho le adih a bou hi kithopina apeh nom ahin, chomna thu bou abol nom ahin, tolthat nom ho le gitlou engset bol ho hi Pathen in akhohsah lou ahi ti pa chu ihet diu ahi. Chu, ei jong chu kadih gun kei tia kigel lou ding, mi jong adih gun kei tia gel lou ding, amo gun kei tia gel lou ding, eimona jong um intin, idih nikho jong um intin. Chulai tah a chu, khatvei chu video achomcha in tohna tabang, "Every day is not Sunday," kati. Hiche chu a meaning um khat a kasei. Ipi a "Every day is not Sunday" ti ham tia le, hethei ding uvin. Lamkai jong chu lamkai hi peh peh lou ding. Ahou jong chu hou peh peh lou ding. Avai jong vai peh peh lou ding. Anungjui chun ajui peh peh lou ding. Thunei jong chun thunei peh peh lou ding. Mi jouse hung kikhel ding chu. Hung khelna nikho um ding chu. Hiche nikho a nang gel tang. Tu nikho a thi lou jong chu nikho khat le na insung hung thi ding chu. Nang nathi dem, naji thi dem, nacha thi dem, na u nanao thi dem, nanu napa thi dem. Hung hi ding chu. Hia chu Alunghem te lunghempi ding, kipa te kipapi ti chu mi. Ibola chu eima insunga chu tabang thina le manna lunghemna alhun nailou mana chu nampi pohna ji helou a um jong i um nalai ham tuni khu chan gei a hi. Jia chu alen alal nahi pat, thunei le vaihom a napan pat in mi jathei a nam sung beh chun khonunga nangma panmun hin khel ding hon an bat jui thei ding le thilpha an bol thei dingin apha pha hoi hoi chu bol le chun naban, nangma bana hung mopo ding ho a dinga hi atoh dan le atham dan hung nom intin, Kukite society kilamkaina hi hung lolhing intin, hung jangkhai inte ti chu kaga vel seidoh nom ahin. Koima kangoh tumna jong umpon, koima kaseiset tumna jong umpon. Mi jousen thilpha dei soh kei, kei sen kadei pon, nang sen nadei pon. Koiham thilse dei ding um? Thilse dei koima umlou hin. Thilpha bou abol hah in thilse vang abol um hinlah, thilpha abol hah pa chu ibol doh ahile min phatna le pachatna sangtah hi akichang e ti pa hi isuhmil lou diu. Mihem in ipachat keu hilou hilin, eisempau Pathen in ipachat nauva ikipapi u ti pa chu kaga vel seidoh nom e.